It waar wie hjoed al nofliker as it ôfrûne wykein. It ôfrûne wykein wie gewoan hjerst. En hjoed, de sinne kaam der wat mear by, it waar wat rêstiger, temperatuer wat heger, noch gjin simmer, mar dy simmer, dat simmerwaar komt der wol oan. Jûn en fannacht. It sil frij helder wurde fannacht, mei kâns op mist, mistbanken, damp waar, dus in warskôging foar it ferkear. Mar ek in lege temperatuer, nim it mar in kâlde nacht, fiif of seis graden, op de eilannen wat heger, sa'n njoggen graden. En noch altyd dy noardlike wyn, mar ja, dy merke we hast net, dy sil swak op syn heechst matich wêze. En dan moarn. Moarn wurdt in dei mei sinne. Mear sinne as hjoed en dus ek in hegere temperatuer, 18 oant 20 graden. De wyn is net al te sterk en dêrtroch fielt it waarmer oan. En oer de wyn sprutsen, ja dy sil swak op syn heechst matich wêze, krêft ien oant trije en komt út noardlike rjochtingen wei. We sette op nei de oare dagen dy't folgje. Dan ha ik it oer woansdei, tongersdei en freed. En dat binne trije dagen op in rychje mei toch wol flink wat sinne. No ja, op freed komt der wat mear bewolking, mar de simmer is yn ús provinsje, de simmer is yn it lân mei sa'n 20 of 21 graden. En ik tink sels dat it wykein noch wat waarmer ferrinne sil, hoewol dan de kâns miskien op in rein of tongerbui wat grutter wurdt. De simmer stiet der oan te kommen, in simmerwike en in simmerperioade. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.